A win ibanen di ddunit, mel-d d acu i d-ssukkaseɣ. Ma d nekk d mmi-s n teqbaylit, d imṣeḍḥ yis ad tḍummeɣ. A win yebnan ddunit, mel-d d acu i d-ssukseɣ. Ma d nekk d mmi-s n teqbaylit, d imṣeḍḥ yis ad tḍummeɣ. Mačči d aɛrab n twaɣit, kečč tebɣiḍ ad yi-thuddeḍ. Mačči d aɛrab n twaɣit, kečč tebɣiḍ ad yi-thuddeḍ. Nekk la ttnadiɣ talwit, muḥal ad iyi-tessefḍeḍ. Lḥila n ṣṣber tenfel, ulac d acu i d-yeqqimen. Ttuɣ ɣef temẓi iɛeddan, d acu i d-yewwi usirem. Ttruɣ ɣef temẓi iɛeddan, d acu i d-yewwi usirem. Ass-agi jerḥent wallen seg imeṭṭi am isaffen. Ɛebbaɣ akk ayen ẓẓayen, ula d ifadden kkawen. Temɣer telli-d ifassen, ugadeɣ ula d nekkini. Temɣer telli-d ifassen, ugadeɣ ula d nekkini. Ula d wul-iw d aɛdawen, ula d lebɣi-w d aɛdawen, ad ttmuquleɣ s igenni. Acḥal ay ddiɣ ḥafi, d wagi i d nekkini. Qesseḥ wegris n cctawi, akan, akan a Sidi Rebbi. Donc akka, nniɣ-as win d-ibnan ddunit, mel-d d acu i d-tessukkseḍ. A win d-ibnan ddunit, mel-d d acu i d-tessukkseḍ. Ma d nekk d mmi-s n teqbaylit, d imṣeḍḥ yis ad tḍummeḍ. Mačči d aɛrab n twaɣit, kečč tebɣiḍ ad yi-thuddeḍ. Nekkini, a nekkini, nekkini ad ttnadiɣ talwit, muḥal ad iyi-tesfeḍeḍ. Lḥila n ṣṣber tenfel, ulac d acu d-yeqqimen. Ttruɣ ɣef temẓi iɛeddan, d acu akka i d-yewwi usirem. Ass-agi jerḥent wallen seg imeṭṭi am isaffen. Ɛebbaɣ akk ayen iẓẓayen, ula d ifadden kkawen. Temɣer teldi-d ifassen, ugadeɣ ula d nekkini. Ula d lebɣi-w d aɛdawen, ttmuquleɣ s igenni, qessiḥ wegris, qessiḥ wegris n cctawi, aha kan rǧu Rebbi. Ad nettraǧu Rebbi, ad nettraǧu Rebbi, alamma nemmut nɛedda dayen. Au lieu ad nruḥ ad nnadi ayen nniḍen. Donc, bɣiɣ kan kagi, win yebɣan ad iɣenni, meḥsub ad t-yawi ad t-iɣenni, ma yebɣa ad d-ikuntakti, ad s-t-ketbeɣ, ad s-xedmeɣ un texte amek akk-nni, ma yebɣa ad s-t-iɛiwed, ad t-iqeɛɛed akk-nni, kun aql-aɣ dagi, i wannect-agi. Nxeddem i teqbaylit, ur nxeddem ara. Akken i wen-d-nniɣ, je suis pas chanteur, ḥader ad s-teqqarem ur tessineḍ ara ad tɣenniḍ, neɣ acu ssneɣ neɣ ur ssineɣ ara, ça ne regarde que moi. L'essentiel, nekk kkateɣ agambar, kečč ur tekkateḍ ara. Voilà. Tura, bɣiɣ kan yiwet lḥaǧa nniḍen. Bɣiɣ ad nessiwel i yiwen gma-tneɣ, neɣ yiwet weltma-tneɣ, pardon. Yiwet weltma-tneɣ, ad ɣ-d-tqeṣṣer ciṭuḥ, ad ɣ-d-tehder. Ur ẓriɣ ara ma tewjed, ma ur tt-jiniɣ ara, parce que iruḥ ciṭuḥ lḥal. Normalement. Ad nekkes akk. Azul, azul fell-am. Azul a Dda Ḥmed, azul fell-awen akken ma tellam. Amek tettiliḍ a weltma, ça va? Ça va, ur ken-yuɣ wara? Aql-aɣ ça va, wellah mi d-ssawleɣ kan, ẓriɣ belli kemm d yiwet yetqelliqen aṭas ama f la JSK, ama f tmurt taqbaylit. Surtout la JSK, dɣa kemmini, meḥsub d yiwet tmeṭṭut, meḥsub yettḥussun mliḥ, mliḥ s wagi d-iḍran akka la JSK. Juste kan akka gar tacciwin, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef la JSK? Amek i tettwaliḍ kemmini? JSK fkan afus fell-as, a Dda Ḥmed, zenzen, tenza JSK. Ouais. Yewwi-tt wasif, ad yenǧu Rebbi lmumen d asawen. Ah, surtout d asawen. D asawen dɣa terwi. Kan d akessar meqqar. Terwi maḍi. Kan akessar iban. Iban ubrid-is. Ouais. Yernu twehmeḍ kan, yeɛni, ma k-ilḥeq yiwen ar JSK, d acu i k-yeqqimen daxel n wexxam-ik? Aḥuddu aḥunnu fell-am. D awal igerrzen, d awal s wazal-is. Ad k-iɛuzz Rebbi, d acu i k-yeqqimen deg uxxam-ik? Amek ad d-yas yiwen, ansa d-iruḥ, tamurt-is ansa d-iruḥ, nelli-yas tawwurt, nessekcem-it-id i uxxam-nneɣ, après wten ɣef JSK, bien sûr wten ɣef JSK i k-ttekksen. Axaṭer, ma ulac uɣilif, texleḍ, tamurt-nneɣ attan texleḍ, a Dda Ḥmed, ma ulac uɣilif, ma ḍelmeɣ, ɛfes-iyi-d. D abumexluḍ, mačči texleḍ kan, d abumexluḍ. Nekk amek i s-qqareɣ, qqareɣ-as tamurt-nneɣ n Leqbayel. Tamurt-nneɣ n Leqbayel tebda-d, ma ḍelmeɣ semmeḥ-iyi, tebda-d ad twaliɣ nekkini, wagi d ayen i ttwaliɣ nekkini, mačči d ayen i smeḥsiseɣ akka, qqaren-as umeẓẓuɣ ḥaca-k, ayɣer as-tiniḍ umeẓẓuɣ ḥaca-k? Ameẓẓuɣ yefka-ak-d ad tesleḍ, ɣer aqemmuc-ik ssel. Exact. Voilà. Alors, ttwaliɣ lɛibad, tilawin kra tejmeɛ tayemmust, idrimen, ad yejmeɛ tayemmust, ad iruḥ ad s-kellxen i mmi-s, ad d-yaɣ lviza, ad iruḥ, qqaren-as ttaken-d lviza. Tesliḍ? Ha? Ouais. Ad iruḥ mmi-s ad t-yawi s teflukt, yeẓra ara bellik, wagi d ayen ḥeḍreɣ di lkunsila di Lezzayer. Ḥeḍreɣ akka, amek i tt-xedmen teqsiḍin-agi ad trewleḍ. D ayen ḥeḍreɣ akka nekk en personne. Maɛlic, anef-as akka. Alors, wigi yettaken ay qqaren-as ttawin lviza, ɣas serwalen arrac ibiḥaren ar tmurt, ad rewlen di tmurt ar berra, ur ẓran ara bellik d wigi i d-isɣamen i tmurt-nneɣ, ssaṛɣen-aɣ, ssubuɣen-aɣ, i yessufuɣen arraw-nneɣ, atmaten-nneɣ. C'est-à-dire, nekk nniɣ-as, justement, nniɣ-as, a win ineggzen i lkaf, s wadda d acu ara tafeḍ? Oui. C'est-à-dire, lkaf, ma tneggzeḍ lkaf, ẓer d acu ara tafeḍ s wadda. Amek i s-qqaren, tamda taɛbiṭ, a Dda Ḥmed? Voilà. Ulac, tamda taɛbiṭ, même lbabur ma yaweḍ ɣur-s yezmir ad d-iffeɣ, yettiẓif. Ah oui. Alors, ur ẓerren ara belli k lɛibad, après llan lɛibad ma teqsireḍ akka kif sen-tiniḍ, ayaw ad tedduklem ɣef tmurt taqbaylit, ayaw a weddi, i iruḥen di lebḥer, acḥal i yemmuten ruḥen di lebḥer, acḥal i ruḥen mmuten di lebḥer sur place, yiwet. Uma ara tiniḍ ya a tiḥdayin tiqbayliyin, nekkenti di tlawin-agi, semmeḥ-iyi, di ddunit ruḥ anda k-yehwa, llant snat tlawin. Llant lxalat yexlan ur kaniɣ ur rniɣ iman-iw. Llant tlawin timlawiyin, qqaren-as tilawin timlawiyin. Tella tmeṭṭut ay s-ikipin deg uxxam-is a tlawin. Tella tmeṭṭut ay yefken axeṣṣar, même kečči d lǧar-is ur k-tettaǧǧa ara tranquille neɣ wayeḍ neɣ wayeḍ. Fehmeḍ amek? Justement, dɣa ad tesmektiḍ-d yiwet lḥaǧa. Justement, tameṭṭut dans tout ça, c'est-à-dire, est-ce que meḥsub tameṭṭut tlaci ciṭuḥ le rôle-ines, bac akken ad tqeɛɛed argaz-is, bac ad tqeɛɛed arraw-is, bac ad teḥkem, bac ur ẓriɣ ad ten-tessaki, ad ten-telhu, xaṭer zik-nni, yemma-tneɣ quand même, d nettat akk, meḥsub, c'est grâce à yemma nekkini i lliɣ ass-agi di Fransa, i lliɣ, c'est grâce à yemma i ɣriɣ, c'est grâce à yemma i ssneɣ, ḥemmleɣ taqbaylit, ḥemmleɣ akka rɣiɣ ɣef teqbaylit, c'est grâce à yemma. C'est-à-dire, ass-agi tameṭṭut meḥsub, amek i tt-tettwaliḍ kemmini, amek i tettwaliḍ tmurt taqbaylit? Kksen-as, c'est-à-dire, ccɣel n tkeṛṛust, kksen-as amutur, kksen-as les freins, kksen-as la vitesse, neɣ amek i d-tuɣal tmeṭṭut? Tameṭṭut-nneɣ taqbaylit, a Dda Ḥmed, semmeḥ-iyi, lmumu-agi deg wayen nella, mačči kif kif am asmi d-nekker. Lmumu-agi d-nekker, nekkni tameṭṭut taqbaylit gezmen-as iḍarren-is, cudden-as ifassen-is. Tameṭṭut vraiment taqbaylit. Voilà. Tameṭṭut taqbaylit n ṣṣeḥ, axaṭer ad tḥareb ɣef uxxam-is, ad tḥareb arraw-is, mi ak-tini tḥareb toujours ɣef taddart-iw. Bas tura i uxxam-is. Tamam. Ouais. Tura tameṭṭut taqbaylit. Niqal yesqeɛɛed ṣṣut, après yettruḥu-yam, qeɛɛed kan ṣṣut, xaṭer des fois yettruḥu. Wallah, ma ẓriɣ, atan kan akkagi. Atan kan akkagi. Voilà, akken c'est bon, oui. Ata. Akken i, tsemmeḍ-iyi-d? Akken i très bien. Bɣiɣ ad ẓreɣ yiwet n lḥaǧa tura kemmini, d tameṭṭut, aql-akem-id di lɣerba, ula d kemm. Lukan tufiḍ tamurt-im tgerrez, telha, est-ce que yeɛni ad tmenniḍ lɣerba neɣ ad teqqimeḍ di tmurt? Nekk a Dda Ḥmed usiɣ-d ad qḍuɣ kra n lecɣal dagi, s tmurt-nni ur t-qḍiɣ ara, mazal-iyi ccreɛ. Wala ur ttezziɣ ara dagi. Ouais. Iẓra Rebbi acu i d-nniɣ deg wul-iw, ma d ṣṣeḥ neɣ ala. Ouais. Axaṭer nekkni nekker-d, nettenkar-d s Rebbi, neggan s Rebbi, mačči d yiwen kan akka ad d-yasen ad k-d-iwerri acu tenniḍ, mi, xaṭer llan wiḍ ma k-d-inin ihi, Leqbayel ur ssinen ara Rebbi bac, xaṭer xilla d-ismeḥsisen. Non, nettenkar-d s Rebbi, netteggan s Rebbi, skaren-aɣ imawlan-nneɣ. Smllah, ḥemdullah, lxir, ɛeslama, ad isahel Rebbi, merḥba yes-k. Ayen illan, taqbaylit ili riche. Tfehmeḍ? Ouais. Tesɛa aṭas n lecɣal teqbaylit, daxel, ama ad tesserseḍ lǧefna, ad tfetleḍ. Tfehmeḍ? Lǧefna-nni i d-neftel seksu, yella kullec. Mi wa yexdem berkukes, mi wa yexdem amek, wa yeqqar-as acebbaḍ, wa yeqqar acerrid, seksu, seksu n temẓin, win n yirden, ayen akk i k-yehwan, d imegzar, txedmeḍ acu tebɣiḍ, aḥeddur, lemsemmen, ayen i k-yehwan xdem-it-id. Tfehmeḍ amek? Oui, bɣiɣ ad ẓreɣ yiwet n lḥaǧa, nekkni tura, xaṭer llant leḥwayeǧ anda negguma ad navansi. Ayɣer negguma ad navansi, negguma ad naẓ ar zdat? Xaṭer qqaren-ak a win yewwḍen ar zdat, ar deffir ma d-tuɣaleḍ. Tura nekkni, est-ce que d lxuf i nugad ad naẓ ar zdat, ad nettu deffir, ad nettu l'arrière, c'est-à-dire ad nettu le passé, neɣ nebɣa ad neqqim kan deffir, ad tettwaliḍ, neqqim kan deffir, ccɣel n wakraren kan, ad ntabaɛ ameksa, akken i s-iɛǧeb ad ixdem, akken i s-iɛǧeb ad ɣ-yawi, anda s-iɛǧeb ad neks, est-ce que meḥsub kemmini twalaḍ tamurt taqbaylit ass azekka? Est-ce que ad tbeddel, neɣ ad neqqim kan akka? Acu tenniḍ, yeɛni, acu tḥusseḍ kemmini, en tant que tameṭṭut taqbaylit ijerrben aṭas, aṭas, itmeḥnen, voilà, acu ara d-tiniḍ? Acu ara k-d-iniɣ a Dda Ḥmed, nnan-ak zik wagi iregglen akka ttuɣalen ar zdat ar deffir, nnan-as i Burbu, mi ileḥḥu, d awal-ik ad d-ḥyu, nnan-as amek i tleḥḥuḍ, tettuɣaleḍ ar zdat ar deffir, puisque iruḥ yiwen, mi iɛedda ad t-yemḥeq ad yuɣal-as, ula ad yuɣal-as yemɣel, mi yenna-yas tikli kan ar zdat, ilaq ur nettuɣal ara ar deffir a Dda Ḥmed. Ilaq ur nettuɣal ara ar deffir, exactement. Jamais. Ouais. Jamais. Nekk ad sen-d-fkeɣ tiɣri-inu, yeɛni, ma yella wi d-islan, ma yeɛǧeb-as i yiwen, Allahumma barik, ma ur s-yeɛǧib ara. Non, non, d xaṭi, hḍer kan tura, nekkni akkagi, akka i nga s Leqbayel, aṭas umi ur netteɛǧab ara, drus umi ara neɛǧeb, akka i nga, parce que lukan d aɛrab, lukan kemm d taɛrabt, lukan kemm d taɛrabt, Naɛima Ṣalḥi i d-invité, aṭas umi ara teɛǧbeḍ deg Iqbayliyen. Imi d taqbaylit, ẓriɣ à peu près comment ça se passe. Eh ben, nekkini ad k-d-iniɣ, nekk ad fkeɣ ṛṛay, win yeɛǧeb, yeɛǧeb, win yeɛǧeb ara iɛedda ṛṛay-is, win ikuṭa taqerrut ar lḥiḍ. Ah, c'est sûr, win iban. Voilà, voilà. Akkagi, on est content, qqar-as ar lḥiḍ. Nekk ad sen-iniɣ i Leqbayel anda ma tellam. Ama d irgazen i tellam. Zik, aqbayli yersa aserwal yerna abernus yezdi lqedd-is, amek i s-qqaren. Tameṭṭut taqbaylit tezdi lqedd-is, asaru, lfuḍa, amendil. Kkret, ma ulac acu yeqqimen a Dda Ḥmed, irgazen ttawin-ten ar lḥebs anda ufan ad ten-awin. Qqaren-as ttawin les makistes, wagi d lekdeb. Les makistes d iqbayliyen am nekkni. Semmeḥ-iyi. Tura, lmuhemmu, yagi lmaki ttawin, d Leqbayel i ttawin am nekkni, ulac axxam ur nesɛi ara amakist ma ḍelmeɣ, semmeḥ-iyi. Voilà. Ulac axxam, ahat llan Leqbayel, ils sont libres, indépendants, si zik, ḥemmlen ad ɛicen, ḥemmlen civilisés, imi ma ad d-tawiḍ ayen ad as-terkeḍ di ttnaṣif yiwen daxel n wexxam. D ṣṣeḥ, tura taqbaylit aṭas, aṭas n lecɣal i yellan di tferreɛ. Tfehmeḍ amek? Tferreɛ. Ma ad yili mmi-k daxel n wexxam, ad tesɛiḍ sin wa tlata. Ad d-yas, ad d-ikker yiwen di-sen, ad ixdem ciṭuḥ n tcamart. Ḥaca-k, yeɛni ad t-id-nnuɣ, je m'en fous di lɛibad, ad s-yeɛǧeb neɣ ad iqqim. Ad d-irebbi tacamart, ad ittseḥib les claquettes, mmi-k-nni yellan ikkat aserwal. Qqaren-as tenna-yas Kahina, ǧǧiɣ-d aserwal ṭwil i warraw-iw. T-id-nini mi s taɛrabt. Neqqar-as tenna-yas nekk arraw-iw ǧǧiɣ-asen-d aserwal aɣezfan, ad rnun tacacit. Tacacit ayɣer? Tesɛa sser, tesɛa awal. Argaz ma d-yini jmaɛ liman ad iwet taɛekkazt d argaz. Fehmeḍ? Alors, ttẓallan, mačči d nutni taẓallit-nneɣ, taẓallit-nneɣ tneqqar lɛibad. Taẓallit-nneɣ d tin baba ara ččarmi ma ad yettwaxdem akka, ad yettudum učamar-is d axlul, ad d-ixdem la loi deg uxxam-ik, win i d-ineṭqen ḥaram, taqendurt i taqbaylit, Allah ɣaleb, teṭṭerḍiq, Allah, Allah, yerra-yas, yekkes-as amendil, yerra-yas aǧelbab. Amek akka teqɛed tmurt taqbaylit, a Dda Ḥmed? Mkul yiwen amek i d-iqqar. Ṣaḥiḥ. Yettaɛer, llan lecɣal, llan lecɣal, akken walaɣ nekkini, wellah ar tameṭṭut tesɛa un grand rôle daxel twacult, xaṭer si zik, si zik, anda ma txuṣṣ tmeṭṭut, tameṭṭut am win yesɛan lmal. Qqaren-ak axxam yesɛan lmal, muḥal ad imal. Axxam yesɛan tameṭṭut, d tigejdit, nettat i d tigejdit n wexxam, d nettat i yettqeɛɛiden axxam, d nettat i ɣ-d-, nekkini am d-iniɣ ṣṣeḥ, lukan mačči d tameṭṭut-iw, ahat ur ttiliɣ ara akka lliɣ ass-agi, ur ttiliɣ ara di Fransa, c'est grâce à elle, di kullec, di kullec, ama uɣaleɣ ɣer ssaɣ, uɣaleɣ d lɛebd, zik-nni, nekk mačči d lɛebd, d aṣubaǧ. C'est grâce à elle. Mačči d aṣubaǧ, xaṭi, xaṭi, xaṭi Leqbayel-nneɣ, tamurt-nneɣ, mkul yiwen d acu. Voilà, meḥsub bɣiɣ ad m-d-iniɣ, meḥsub bɣiɣ ad m-d-iniɣ, meḥsub ccɣel n winna, ccɣel n winna s-yennan ayen d-iḥla wass yečča-t yiḍ. Mais grâce i tmeṭṭut, tameṭṭut quand même tettḥebbir ar zdat. Mačči ayen i d-iḥla wass yečča-t yiḍ. Ad teččeḍ ciṭuḥ, ad teqqimeḍ i uzekka-nni, ad tḥebbreḍ i uzekka-nni cwiya cwiya, arma d-tufiḍ iman-ik tqeɛdeḍ iman-ik. Wagi, wagi mačči Win qqaren-as si zik tameṭṭut iḥerzen xir tyuga ikerzen. Ah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Atan anda bɣiɣ justement ad dduɣ. Donc, ilaq ad d-yuɣal leqder ar tmeṭṭut, axaṭer ad d-yuɣal, c'est-à-dire, ilaq ad nefk confiance, mačči ad nefk confiance, ilaq ad nserreḥ i tmeṭṭut-nneɣ, ad tili am zik, ad tili akken tella zik, ad s-nefk la responsabilité bac ad nqeɛɛed iman-nneɣ. Xaṭer ass-agi, anwa yerran tameṭṭut ar wexxam? Anwa i s-ikksen la responsabilité i tmeṭṭut? D tineslemt. Donc, ilaq, même tameṭṭut ilaq ad tefhem deg uqerruy-is belli tineslemt, tineslemt i s-yekksen ṛṛay i tmeṭṭut. Xaṭer acu d ṛṛay? Ṛṛay d tameṭṭut. Tineslemt-nni ansa d-tusa? D acu-tt? D tameṭṭut. Non, tineslemt-nni, mais d taɛerbubt, tineslemt tusa-d di tɛerbubt. Non, non, mais d tameṭṭut, mais semmeḥ-iyi, ẓiɣ, ilaq ad yi-tfehmeḍ, axaṭer ayɣer ak-iniɣ. D tameṭṭut, ma ad tesɛuḍ snat, ad tesɛuḍ, acu i k-d-nniɣ, ma ad tesɛuḍ arraw-ik deg uxxam, akka? Ad tceggɛeḍ yelli-k ad truḥ ad tɣer di l'université, ad ruḥent snat neɣ tlata, arrac, Allah ibarek, tullas, akka? Ad ruḥen ad ɣren. Ya. Yewweḍ ar dinna, kra n wussan akka yelli-k ad d-tawi yiwet n tmeddakelt-is d taɛrabt, akka. Neɣ d weltma-s n tmeddakelt-is n jeddi n jeddi-s. Kra n wussan yelli-k ama teffeɣ-ak-d kan s ujerbaben-nni. Ya, ad d-adreɣ tura, amek i s-qqaren, sac poubelle. Ad d-adreɣ sac poubelle, non, ad d-adreɣ yiwen uchanteur, Ɛmiruc, chanteur kabyle, anda akken i s-yenna, yenna-yas ur teẓram ara anda teffeɣ tgerfa, tagerfa, ass n lǧemɛa ɣef ṭṭhur mi d-teffeɣ am tgerfa. Ilaq d tagi la chanson-nni i s-id-iɣenna, ɣef asmi i tekcem tɛerbubt-agi, tineslemt-agi, tilawin ttarrant lḥiǧab i taddart. Tfehmeḍ? Iɣenna-tt. Iɣenna-tt la chanson-agi. Dinna s-iqqar, tḍal-d am tgerfa, ass n lǧemɛa ɣef ṭṭhur. Bon, ini-aɣ-id tura, hḍer-aɣ-id ɣef, ur d-hḍer ara ɣef wid ifkan afus ɣef teqbaylit, hḍer-aɣ-id ɣef yergazen yesɛan azal. Ur d-hḍer ara ɣef wigi, parce que wigi dayen, ur d-qqimen ara, ur d-yeqqim ara wawal fell-asen, ur d-yeqqim ara akk ad t-id-nadder neɣ ad nehḍer fell-asen. Nniɣ-ak, nehḍer-it-id, d awal i t-id-iwwin, d ayen illan, la chanson-nni i k-nniɣ meḥsub, mi d-tekcem, ayɣer ferrqen lɛibad deg yexxamen? Ikcem-d ujerbub s axxam, après yelli-k, tagi tewwi-d tettrusu ajerbub, tinna nniḍen ad s-tessifilizi, dinna kan tout de suite kan, ad d-ikcem, amek i s-qqaren, ad yuɣal lḥiḍ gar-asent. Même d arraw-ik, d yessi-k, tfehmeḍ-iyi-d d acu ad tt-isawḍen ar dagi, mi k-qqaren tameṭṭut taqbaylit, tisetmatin-nni yellan d timeɛzuzin lhant, ay acek-itent, ad uɣalent, yiwet tettrusu lḥiǧab, ad texdem aɛerbuben, yiwet ad teqqim i teqbaylit, mais tous les jours, tin akken iṭabaɛen lejdud-is, ad tmeḥquret, taɣelbit tin yettrusun aberjuj-nni. Ouais. C'est la vérité. Donc, kemmini, yeɛni, lukan am d-iniɣ, par exemple, aɛerbuben-agi, est-ce que tebɣiḍ ad ɛicen yid-neɣ, neɣ kemmini, en tant que taqbaylit, est-ce que tebɣiḍ ad nili yid-sen, akka nɛic yid-sen, neɣ tebɣiḍ ad nili am zik kan gar-aneɣ s Iqbayliyen u xlaṣ? Ad k-d-iniɣ awal, ad k-t-id-sbehdeɣ ciṭuḥ. Nniɣ-ak, nekk acu ad k-d-iniɣ, asmi mazal i teḥma Lezzayer deg Fransa, yenna-yak, ad k-d-iniɣ kan sufella awal. Yenna-yas De Gaulle, yenna-yas nekk ad ffɣeɣ. Yenna-yas ameɛna ad tettabaɛem tajerbubt-iw ur tt-tettafem ara. Yenna-yas asmi awen-d-yuɣal ar dagi uɛerbub, arraw-nwen ad d-hedren akk ar tmurt n Fransa. Yenna-yas i dinna, lhit deg tmurt-nwen. Nekk ad k-d-iniɣ aɛerbub. Ɣur-i nekk aɛerbub iddawar ar tmurt n Lezzayer. Ad s-iniɣ kker ad telḥuḍ. Ad d-tewwiḍ alɣem-ik. Neɣ lli klakat-ik n ḥelfa, ruḥ ad tuɣaleḍ ar tmurt-ik. Tfehmeḍ? Awi taḥṣirt-ik truḥeḍ. Voilà. Nekkini d yelli-s n wemɣar, nekk d yelli-s n win i d-yennan asmi ad d-ikker lhemm i ddunit a tarwa, d iɛerbuben ara t-id-yawin. Iban bḍa lweqt-nni. D awal. Asmi, mi ara d-ikker lhemm a tarwa, d iɛerbuben i t-id-yewwin. Oui, amek tamurt taqbaylit, a Dda Ḥmed, lebḥer ay s-tettarrac, tilawin, les familles, ruḥen akk di lebḥer, akka, aɛekkaz, leḥbusat, akka, la police. Rnu-yas ulac zzwaǧ. Yekfa zzwaǧ. Ah, semmeḥ-iyi kan. Amek ara tzewǧeḍ? Ruḥ, semmeḥ-iyi kan, ruḥ ɣer yiwen umkan di Tizi Wezzu, ɣer Bastos. Tesliḍ? Lweqt-nni nxeddem dinna. Iban anwa d-ufiɣ zedɣen dinna? Ḥaca Itunsiyen, les Turcs, la moitié d Imerrukiyen. Ad sen-fken nimerwat ixxamen, ma d Leqbayel anta i d-asen-fken ixxamen ad ɛicen ar tuddar? Ouais. Jamais de la vie. Anda asen-fken i warrac ad zewǧen? Anda zewǧen warrac n Leqbayel? Win izewǧen, balak iban ciṭuḥ, widak izewǧen akka d-yawi taɛerbubt ad d-terr aǧilbab-nni, aṭas i izewǧen akkenni. Ma d widak yebɣan ad ɛicen tamact, sifilizi, ur lḥiqen ara msakit, anda zewǧen? Gganen xemsa setta deg yiwen uxxam. Naɛam, nniɣ-as, amek i s-nniɣ nekkini a weltma, nniɣ-as bɣiɣ-k ay iṭij. Meɛna iɣumm-ik usigna. Isem-ik yettfeǧǧiǧ, nettraǧu-k acḥal aya. Yeqqim-d yirrij, tafat ur ɣ-d-yefki ara. C'est-à-dire, akka tura, yeɛni, xas nebɣa iṭij iɣumm-it usigna, meḥsub ma xas nebɣa tafat d ṭṭlam i yellan, xas isem n yiṭij neɣ isem n tafat tettfeǧǧiǧ, nettraǧu-tt, ur d-tban ara. Yeqqim-d yirrij, tafat ur d-yefki ara. C'est-à-dire, xas teqqim-d akka meḥsub nettmenni tafat, meɛna ur d-tefki ara, ulac la lumière-nni s wass ara nwali. Kemmini, en tant que tameṭṭut, aql-aɣ kan daxel tmes. Voilà, kemmini tameṭṭut taqbaylit, d acu ara d-tiniḍ akk-nni, yeɛni, i warrac-nwen akk, ur bɣiɣ ara ad d-adreɣ meḥsub wansi-kem, meɛna acu ara sen-d-tiniḍ akk i warrac-nwen, axaṭer nekkini, Arrac-nwen ɛzizit mliḥ, mliḥ fell-i. Axaṭer, A Dda Ḥmed Aberkan, lukan ad k-d-iniɣ, ahat yiwet lǧiha neɣ akka kif ad teskiddbeḍ. Yiwet lǧiha, ẓriɣ. Ah ben, ani ur ssetḥiɣ ara a Dda Ḥmed, kif di list tigzirt Wagennun. Win yebɣan yebɣa. Win yebɣan, ani win yebɣan, d aqerru-s ar lḥiḍ. Surtout Wagennun. Ani ttakreɣ, ani ttakreɣ. Oui. At Wagennun ɛzizen fell-aneɣ. Wa di liste n win ixedmen ɣef tmurt, isem-is enregistré di tmurt n Lezzayer. D netta i ijemɛen akk At Wagennun di Fransa. Voilà. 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 D irgazen n wawal. Asmi s-yenna De Gaulle ɣef l'affaire-agi n Ṣṣeḥra. Voilà, baba ur ẓriɣ acu lgrad i yesɛa, ad t-yerḥem Rebbi. Xaṭer daxel la sécurité militaire i ixeddem. I yella daxel, wwin-t ɣef 17 sna di leɛmer-is. Asmi sen-ihḍer, après yella yuɣal aṭas, meqqret l'histoire, yella 39, 45, yella aṭas i yuẓ di l'armée. Voilà. Asmi s-d-yenna, yenna-yasen De Gaulle, yenna-yas, yyaw a Leqbayel, a wen-d-iniɣ a les Kabyles, yenna-yas a les Kabyles, hein. A Imaziɣen akken ma llan, hein. Ɣef Yimaziɣen, Leqbayel lweqt-nni. Yenna-yas, ma tebɣam ad tt-nefru tura kan, tura kan ad tefru. Ini-as, a wen-ffɣeɣ di la Kabylie. Kra n wanda yella umkan n Leqbayel, a wen-ffɣeɣ da. Fket-iyi ṣṣeḥra. Ouais. Ini-as, mi tamurt anda llan ukessarin cwiya-nni di, wala ar d-ḍseɣ. Ini-as, anda llan tuksarin akk anda kan, ṣafi ad d-tiniḍ d les wilayat anda llan Waɛraben-nni tout, les autres Waɛraben acu d-ikecmen akk ɣer Nazik. C'est l'Afrique. Ini-as, mi wagi ur tezmirem ad yessufɣem deg-s. Tfehmeḍ amek? Aba, wid i d-ineṭqen am terbaɛt n baba, ad t-yerḥem Rebbi, nnan-as ad nriflici. Asmi i d-neṭqen nnan-as xaṭi, après dinna i tkemmel lhemm ameqqran, a Dda Ḥmed. Voilà, après ruḥen nutni, ggran-d imurḍusen-agi. Din i s-nniɣ après nekkini, nniɣ-as, ul-iw d ameɣbun weḥd-s, ur yesɛi aḥbib la lwali. Taḍsa deg wudem-iw teḥbes, d ṭṭlam irubb-d fell-i. Win yeddan ad iyi-yeɛfes, qqareɣ ṣaḥa di Rebbi. Ad k-yeɛfu Rebbi s teɣzi n leɛmer. Voilà. Am iniɣ, awal-im n taggara, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-am, awal-im n taggara, ma ulac uɣilif. Asmi ara nemlil i tmurt, ad nexdem un documentaire ɣef tmurt taqbaylit. Ad d-nini kullec. Voilà. Ad ak-d-iniɣ ɣef tmurt-nneɣ, nekk ad sen-iniɣ, ad s-fkeɣ azul d ameqqran i Rikos. Yettdafaɛ ɣef JSK, ad s-iniɣ aql-i di lkuti-inek. Akked Murad Usi ar tmurt. Akked warrac akk yettɛawanen JSK, ɣef Dda Ḥmed Aberkan. Ad ak-d-iniɣ ad k-iɛin Rebbi, ad k-yeṭṭef Rebbi afus. Amin. Ad sen-iniɣ ay atmaten Leqbayel, ayɣer ɛni ur tettruḥum ara ad temsefhamem village ar wayeḍ, ad tchanjim les idées, ad d-tafem abrid-is. I tlafsa-agi d-ileḥḥun am ulac ad ɣ-tekfu. Tagi d talafsa d ṣṣeḥ i d-ilin aqemmuc-is a Dda Ḥmed. Tesliḍ? Oui. Kulci ijebbed. Aɛekkaz, lebḥer, idrimen n yergazen ruḥen, arraw-nsen ad ten-nɣen, ad ten-tebɛen s lbaṭu, ad sen-sɣersen tiflukin s ddaw ad qelben, ad d-ruḥen l'armée s tuffra, les généraux ad setten idrimen lɛen. Après, wigi ttxelliṣen sɛan les jaquettes-agi i qqaren motard di tmurt, mi twalaḍ yiwen irsa tajaquette d tawraɣt, win qqaren-as 5DS, ad s-iniɣ ay atmaten ayɣer ur tettdukkulem ara afus deg ufus, widak ad t-id-tawim ad tcuddem am uyaziḍ, ar tettgurman, ɣzet-as amermuj, err-as aqerru-s d akessar. D lweqt ad tseggmem tamurt, uqbel ad nenger, dagi zemreɣ ad sen-d-iniɣ. Ilaq rnu ukelli. A Dda Ḥmed, iɣaḍ-iyi lḥal ad k-d-iniɣ yiwen wawal, maɛlic ad t-id-kemmleɣ. Ruḥ, ruḥ a weltma, ruḥ, atan usawaḍ ɣur-m. Sendiḍelli walaɣ yiwen n la vidéo, walaɣ kra n warrac akk di Lezzayer ssuturen idrimen i yiwen la famille akken i sɛan d agrud-nni, sɛan d igerdan, dduklen msakit, sɛan snat tqerray akka, yiwen ar da, yiwen ar da, ttḥewwisen-asen idrimen, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa, ya Rebbi ad rruyusin, c'est des jumeaux. Après, ssawalen ukan ma d-tiniḍ din Rebbi lmumnin, jemɛen-asen-d akk idrimen. Iqqar-as uqcic-nni, ssawḍeɣ-d amelyar. Ad ceggɛen ar Lhend. Muqel mliḥ awal-agi bac ad t-id-iniɣ amek i iruḥ, ha? Azekka-inna ruḥen, fkan-asen-d lviza, wwin-d ipaspuṛ-nsen, heggan-d ad awin igerdan-nni msakit, ad ten-id-ssiparin, nṭeḍen akka i tɛebbuḍt, am akken i d-ilulen d Rebbi acbiḥ i d-ifkan akken. Cwiya akka iwweḍ-d, Lwizir, la isem-is akken i s-qqaren, Wiza ddaxiliya, akken s-qqareɣ ara lwizariya, neɣ isem-is la premier ministre. Wiza-nni ixeddmen ddaxiliya-nni n Tebboune, wwin-as tabrat, sṭebṭben ɣef uxxam-nni, le premier ministre n Tebboune, ṭeb, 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 ami kksen tawwurt, acu, nnan-as anda llan igerdan-nni, les jumeaux-nni, nnan-as dayen, newwi-d akka, newwi-d akka, wejden akk lekwaɣeḍ-nsen. Yenna-as, ala, ala, d nekkni ay yekkipen deg-sen. Ax tabrat n ṛṛayes n lǧemhuriya lǧazairiya. Ha? Lǧazairiya xeddaɛiya. Voilà, c'est-à-dire, yernu s taɛrabt, yernu ssineɣ taɛrabt, ur tt-ḥwaǧeɣ ad tt-issineɣ. Alors, yeṭṭef tabrat-nni, ɣran-tt, nnan-as, imir jemɛet idrimen-nwen. Wagi d n Tebboune i ixellṣen kullec fell-as. Aɣ a Dda Ḥmed Aberkan, i leɛnaya-k. Yerna aqadum-ik d amellal, ul-ik d acebḥan. Aha. Aha. Tanemmirt, a Ḥuddu. D acu n wawal-agi, a Dda Ḥmed? D acu-t? Leqbayel wwan am iyuzaḍ i tuddar, yugi ad sen-yessexsi ula d times. Wagi yewweḍ-d ar uxxam, d netta i t-yewwin en charge, sani ur i t-yerra, yugi ad t-yawi ar Lhend, yewwi-t ar la Turquie. Puisque xaṭer d widak i ɣ-fkan axeṣṣar i tmurt-nneɣ. Ah oui, widak. Fehmeḍ? Ouais. Iruḥ imir, ini-as amelyar-nni, jmeɛ-it, inṭeq-d uqcic-nni. Ini-as amelyar-agi, prépariɣ-as, uɣeɣ-as axxam i imawlan n wigi, nniɣ-as aḥuddu fell-ak. Nniɣ-as ma d Tebboune, nnefṣ-at iruc ar Tunes, nnefṣ-at iruc anda sen-yeɛǧeb lḥal, anagar-agi mi s-yehwa, tout de suite isikippi deg-s. Ayɣer Leqbayel-nneɣ yemmuten dihinna ulac ur zmiren ad alin ɣur-sen? Ayen? Ayen? Ah, tebɣiḍ ad nuɣal d Izzayriyen? Dɣa ad tḥekmeḍ ihi tmurt-iw. Ruḥ ad sen-tefkeḍ ɣer tmurt-iw, mačči d iqjan-ik ad tceggeɛeḍ lḥebs. Neɣ Yesserwa-yasen lɣaci, cceɛbi-ines, lameɛna ur yesɛi ara cceɛb, wacu ivuṭin fell-as, tectaq tacekkart uyefki, tectaq tabaṭaṭat, tectaq taṭumaṭict, netta ara yesserbay iṣurdiyen ar berra, yuɣal d aɣenǧa-nni n tasilt yesserbayen ar berra. Oui. Acu ay d-yenna Dda Ḥmed, ilaq ad neddukel, ilaq ad neddukel, ilaq argaz tameṭṭut ad neddukel. Nekk ssawleɣ-asen-d i lɛibad, nniɣ-as rwaḥ ad nedduklet, ay d-fkeɣ ṛṛay wacu d-nniɣ, nniɣ-as ad nexdmet, iyyaw ad nekkriyi une cagnotte, nniɣ-as Mimir Murad ar tmurt, ttuɣ nom de famille, wagi yettabaɛen JSK, nniɣ-as ǧǧiɣ-as message Mimir Ikos, ad nexleq, mačči d lɛibad deg imeqqran, Allah ibarek, i yettaken idrimen. Nekkni, ad nefteḥ un compte a Dda Ḥmed, ad nabuni, chaque ccher ad nefk 20 euros pour JSK. Awa, nekkini d acu bɣiɣ, ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, bɣiɣ, par exemple, l'année prochaine, deg unebdu, akken nella, ad nréservi akk ɣef tikkelt. Akk la diaspora française, ad nréservi akk ɣef tikkelt. Même Ferḥat ad yeddu. Ad nruḥ akk ar tmurt. Ɛeddi qerreɛ-aɣ-id tura keččini. Ɛeddi err-aɣ ɣer lḥebs tura keččini. Akka kan. Acu ara ǧǧen ṣubb ɣef tikkelt, ula d nekkini sɛiɣ l'idée-agi, xilla mi t-id-nniɣ. D awal yelhan. Eh oui. D awal yelhan. Bien sûr, ilaq ad ṣubben les immigrés. Lɛibad i dihin rɣan fukken ftus. Qqareɣ-asen i lɛibad arwaḥ, ya, chaque ccher fkemt-d 5 euros, 10 euros, ad ten-nceggeɛ, xilla i ixuṣṣen. Nekkini ceggɛen-iyi-d anda akka, yat yiraten anda akka rɣan mliḥ. Wellah, ad argaz s uxxam-is, s familya-ines, s tmeṭṭut-is, s warraw-is, allen anda akka lɛibad, a Dda Ḥmed, allen wid ictaqen tabagiṭ. Ouais, bien sûr, bien sûr. Iruḥ-asen kullec, iruḥ-asen kullec, iruḥ-asen kullec. Acu iɣaḍ lḥal, am d-iniɣ ṣṣeḥ, surtout zzwaǧ. Zzwaǧ, zzwaǧ ilaq ad zewǧen, axaṭer semmal nessenqas. Aql-aɣ tura, anwa ixeddmen i live, wali-ten kan. D imɣaren akk, les jeunes ulac. Wigi d-yettekkaren ulac imecṭuḥen. Ruḥ ar l'école primaire ass-agi, aṭas n l'école primaire i yetteɣlaqen. Ulac, zik-nni on se retrouve 44, 50 personnes daxel, 50 élèves daxel la classe. Ass-agi, ay atmaten, ass-agi tteɣlaqent lakulat, tteɣlaqent. Wa ɣer ulac zzwaǧ, ulac dderya. Nuɣal zeɛma d tin akkenni, ah non, amek akkenni, le choix du roi. Une fille, un garçon, le choix du roi. Ah non, ulac une fille, un garçon. Nuhni, muqel kan i Tunsiyen, muqel kan i Tunsiyen, dagi di Fransa acḥal seɛɛun? Muqel kan acḥal seɛɛun? 12, 13. Muqel kan Aɛraben acḥal ttarwen. Ur teẓriḍ acu iḍerrun, akk ad k-d-iniɣ taqsiṭ ur teẓriḍ ara, ad d-tiniḍ d lekdeb. Teẓriḍ akka tura, la jeunesse-nneɣ, xaṭer yiwet d nekkini, sɛiɣ di la famille-inu wid izewǧen, normal, mu zmiren ad sɛun igerdan, normal, normal. Ini-as ṭṭbib acu txuṣṣeḍ. Teẓriḍ lweqt-nni asmi sen-d-inna, waqila d Ẓerwal neɣ wellah ar tettuɣ anwa sen-d-innan akkenni, awa sen-d-innan akkenni, ini-as ilaq ad nesneqs ccɛeb i Lezzayer, ad ḥebsen ur ttesɛun ara dderya. Fehmeḍ? Ẓer d acu sen-d-ixdem, mazal-it ar tura. Ini-as i win i k-yehwan ad d-yini d lekdeb, aql-i da. Ẓriɣ d acu i ɣ-d-xedmen akka tura ɣer tmurt n Leqbayel. Ẓriɣ aya kra n win isetten ayaziḍ, il empoisonne le poulet. Yesɛeččan akk ddwa-nni bac lɛibad ur ttarun ara dderya. Ruḥ anda k-yehwa. Ad tt-xedmen, ad tt-xedmen, ɛni ad amnen ur nettamen ara. Ma ad xedmen, ad xedmen, ad xedmen, axaṭer ma yella wanda sɛiɣ yiwen uportable ibloki-yi, yella kullec daxel. Lukan ad terr-iyi Celica débloquer-d la piscine, d ayen ad d leɛǧeb, d leɛǧeb. Après, xedmen la recherche fell-as, c'est des médecins kabyles, d Leqbayel, ṭṭebbat n Leqbayel i ixedmen la recherche fell-as. Xedmen-tt à l'étranger. Xedmen-tt di tmurt à l'étranger, mlalen ḥewsen ukelli, eh ben, ufan le poulet il est empoisonné. Ah, même di lḥebs, même di lḥebs, ttaken-aɣ-d win umi qqaren bromure. Yella yiwen, un truc akken i le bromure, ad k-t-xedmen deg uyefki, ad k-t-xedmen di lmakla, ad k-t-xedmen alamma nɣan-k akk. Tu deviens impuissant. Non, wagi, ala, ala, wagini, samḥ-iyi. Wid ur ssineɣ ara ccɣel, wellah ma ẓriɣ. Ma d wagi, qqareɣ ayaziḍ, ayaziḍ, kra n wadda wiḍ ayaziḍ, upulayi di tmurt. Ayaziḍ. Dinna, d netta i sen-d-ixedmen les vitamines akken i yuzaḍ. Waḍ les vitamines akken i upulayi i yuzaḍ. Eh ben, d tin i s-fkan i uyaziḍ-nni, yettimɣur-d yis. Siɣa, daymi siɣa, siɣa, le couple ad iqqim ɛamayen, 3 snin, zik lɛibad ma zewǧen, ad d-izzi useggas ad sɛun abibi, Allah ibarek. Taqcict neɣ taqcict neɣ sin. Nekkni tura i tmurt n Leqbayel ulac aṭas, ulac. Ulac, ulac. Dagi ttarwen ciṭuḥ Leqbayel, Ifransa-agi ttarwen wala dihin. Ih, mais dinna, tessen ayaziḍ aṭas, il est empoisonné. Ih, ruḥ seqsi win i k-yehwan. Seqsi win i k-yehwan. La médecine ad k-inin. Le médecin ad k-yini. Tanemmirt-im a weltma, ḥuddu ḥunu fell-am, aql-aɣ nɛeṭṭel ciṭuḥ axaṭer. Tanemmirt, ma yella wacu tesɛiḍ kan akka awal rapide aneggaru i teqbayliyin. Awal rapide, nniɣ-ak, ad sen-iniɣ i lɛibad ilaq ad nsutuni JSK, ilaq ad neddukel ɣef tmurt-nneɣ taqbaylit, ad s-iniɣ ilaq ara ad txelɛem, ilaq ara ad tuggadem, axaṭer twalaḍ tama tasbalt n waman, a Dda Ḥmed, teččur d aman. Tasbalt-ik ma d tasbalt tajdiṭ. Après, ma k-tt-iɛass yiwen, mi trewleḍ kan akka, ad k-tt-id-ineqq deg yiwen umkan, mi tfaqeḍ akka ad d-terreḍ inebgi s axxam-ik, ad k-tt-id-ineṭṭ deg yiwen umkan. Atan tamurt n Leqbayel attan diki, tfehmeḍ amek? Oui, ciṭuḥ, ciṭuḥ arma tekfa tsebbalt-nni. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ilaq ara ad nečč tasebbalt-nni ad tekfu. Ad sen-iniɣ i Leqbayel, ilaq tamurt-nneɣ ad tt-terrem am uxelxal deg uḍar n tmeṭṭut, ameqyas deg ufus. Ilaq irgazen ama ad terreḍ abernus akka ad tezdiḍ lqedd-ik. Ḥemmleɣ ad waliɣ Crif Mellal, ma ad d-yerr abernus akka, d aqbayli, ixas iṭṭef JSK yerra-tt sser i tmurt, a Dda Ḥmed, yerra-tt sser i tmurt-nneɣ. Tesliḍ? Crif Mellal yerra-tt sser i tmurt. Ttruḥun les familles ttwalin JSK, imagine ad teḍru tagi i tmurt n Leqbayel. Ahan tout de suite kan akken teqqar yiwet teqcict, sqaqren-t, smaren-tt ar lqaɛa, qelben abuqal ar lqaɛa. Ass-nni nniɣ-asen-d di live, ay atmaten, amek i d-hemmlen ass-nni, widak iceṭṭḥen a Dda Ḥmed s iḍebbalen, rẓan tawwurt-nni, kecmen ar lbiru-nni, yiwi atmaten, nekkini d abrid-iw ulac, wteɣ amek ad sya ad ṣubbeɣ tura, ulac, yerna teqqar yelli di lakul. Yya ad ndukkel afus deg ufus, xas wid i yellan dihin, ad sen-d-nejmeɛ idrimen dagi, ad d-naf, ilaq la solution ad ruḥen wid i d-yerwin JSK. Ilaq wid i d-ikecmen, ilaq ad ruḥen. Ḥaca rwaḥ ad ruḥen, ur ttɛeṭṭilen ara. Tura, xaṭer qqaren-am Iṛumyen, après chaque pluie, il y a le beau temps. Akkagi teḍra toujours. Wigi tura, akken ibɣu yili, mačči am win ixedmen tameɣra, am win iceṭṭḥen. Mačči kif kif. Yerna ak-d-rnuɣ tayeḍ, Dda Ḥmed, semmeḥ-iyi, ur ẓriɣ ara anda ddan wat Wagennun. Aha kan, ssnen-am-id, at Wagennun ẓran acu xeddmen, am d-iniɣ ṣṣeḥ, ḥaca JSK ad d-tuɣal ar ifassen-is, ussan-agi kan ur nettɛeṭṭil ara, Mellal ad yuɣal s amkan-is, iqjan-nni ad ruḥen, yerna ad ruḥen direct ar lḥebs, mačči s ixxamen-nsen ara ruḥen. Tanemmirt-im. Tanemmirt-im, wagi meḥsub d sserriya, mais xas meḥsub fraḥ, ḥaca Mellal ara yuɣalen s amkan-is. Tanemmirt tameqqrant. Ilaq ad ndukkel ɣef tmurt n Leqbayel, swa nekk aca ɣur-i nekk a Dda Ḥmed, d timunent kan i aɣ-iferqen i tmurt i nuxṣar. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-am. Nekkini nniɣ-as timunent i tmurt taqbaylit, vive l'indépendance kabyle. Tanemmirt, ṣaḥḥit a weltma, tanemmirt. Axaṭer ad k-d-rnuɣ awal, yenna-yas De Gaulle, yenna-yas ma yehwa-yasen i la Kabylie, sɛan le président, sɛan le premier ministre, sɛan win ixeddmen di la mairie, sɛan win ixeddmen di la crèche, sɛan ccix n lakul, sɛan tin la sage-femme, sɛan taṭbibt, sɛan win ixeddmen abali, sɛan win ixeddmen ccambiṭ, sɛan aǧadarmi, sɛan apulis. On n'a pas besoin d'iɛerbuben. Nesɛa Leqbayel. Ad sen-iniɣ i Leqbayel, anda tellam ay ibiḥanen a tibiḥanin. Ilaq ad nedduklem afus deg ufus. Voilà. D awal. Tanemmirt-im. D awal lɛali. Voilà, donc ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-am i tmeṭṭut-agi. S leqder d ameqqran, d tameṭṭut, yeɛni, i iḥemmlen la JSK mliḥ mliḥ. Xas akka dagi tettili, d tawagennunt, nettsellim akk ɣef Twagennunt, ṣḥab Makuda, nettsellim akk fell-awen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad d-iniɣ kan jmaɛ liman ar d at-nekkes. Jmaɛ liman ar d-yettwakkes, win akken ur numin yis-i. Ah? Deg umkan-ik ɣas ḥbes. Ḥader anda d-terzuḍ ɣur-i. Ur s-qqar wihin yeṭṭes, ur ttili d aḥraymi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk, nḥemmel-iken aṭas. Akka, sya ar da ad nettɛeṭṭil ciṭuḥ, ad nexdem tidwilin. Tanemmirt i wid i ɣ-iḥemmlen, i wid i ɣ-iɛuzzen, i wid akk i ɣ-d-yettwalin. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.